ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo itaalawas ana pauluhan. Supapak, ti kinasayaat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Di ka kadi marigatan nga agtrabaho iti aldaw, kan agadal iti malam ingganat sardam anak ko. Masapul nga aganusak, nanang. Kayat ko nga minti makaturpos. Ladingitak anak ko. Manipod awanan day di tatang mo. Kakaasikan amang isaksakan iti panagadal mo. Nakapsot mo't ngaminan ti pagpadaitan nyo, nanang. Wen nga rod anak. Manipod addan dagiti ready-made a pantaloon ken wagwag aluplupot. Manmanon di agpadait kada kami. Anya nga rod ngay. Ada ka di pa'y baryayo, nanang? Pagpletek ang mapanagtrabaho. Adapay mo't anak ko. Da kayo pala ti makaamo diti opisina. At da kasinara ko iti kabisera may papaniti negosyo. Okay, boss, matungpal. May mayat ko mano dito syudad ti pagkitaan may itinasao a tao. Kunanamat ngamin nga iti kabisera. Ijay ka di mangibangon iti negosyo na ijay kabisera, sir? Kasta nga rod. Sayang ngamin ti dakkalagatad agatangan na kada tayo. Kompleto tayo ngamin kadag iti construction supplies, nga aramatan iti pasdak, sir. Ken nalaklaka ti presyo tayo no may dilig ka iti daduma. Isungado ti parokyano tayo, sir. Wen, tinalaka a presyo ti sapulan nagiti tattao. Sige nga rod. Ibagam ka ni Christine, tay sagana na nagitirumbang nga maisagana. Isaganam kano dagiti imbaga ni sir nga isaganam. Nalpas ko nga ang record amin dagiti stocks tayo nga awan. Na-order ko pa yan. Dandani siguro may deliver. Amom, baro pa'y lang ni sir. Ngam nadurasan ti negosyo na. Way nga rod, naanos pa'y abos. Saan akas ka dagiti daduma ang mata pobre kan suplado? Naggasat ka ti makatumpong kan kwa na babae. Numabalin lang ko mga babae ti agaram. Armumon ti bus tayo. Sikan ti mangiuso iti babae ti agaram. Adda pa'y latilay kadesa kanya. Saan ko akayat ti mangpikot? Wano mangipakita iti motibo iti maysa lalaki. Ngam no si ka ti maasawa na. Nagasat ka. Awan manin ti abasto, boss. Di tayo kadipay aggunay. Dayta kuma ti bagakan ka. Ngam inununan na. Bumaba tayo kadi iti syudad. Tayo tayo amang tira iti baknang. Kung natigayam ko, napudot ka no, dagiti pan nakabagitilin tagijay. Gapo iti naudi hinoldap tayo. Imbaglakit di Tana i-dispose tayo adagos ti kotse ang nakarnap tayo. Nalaing mo't tinanggatang. Tapi nagsisina da adagos ti makina na. Nalay nga talaga dagijay. Tagas assemble iti lugan ti trabaho da. Nalaing da ang mekaniko. Sira ni Kwenda nga umuna. Sada manen imekaniko. Intayo manen. Ngam iti asidag ti kabisera ti papanan tayo. Nuad na makita tayo nga espesyal a kotse. Iso titiraan tayo. Ariglado, boss. Agagatal manen ti imak ang makaigam iti pirak. At da tayo iti ngato ti kalsada. Awan ti babalay, kanawan matatao ditoy. Aglingad tayo iti poon, dagiti kay kayo. Special alugan ti sumungad iti kurba. Agipatulid tayo iti datakkel abato tapno agsardeng. Sige, ipatuloy tayo tapno agsardeng ti special a kotse. Agawan tayo! At ita, masidagan ti kotse. Adaytaan, si Mardengan ti kotse. Agawaan tayo, taparwaran tayo tinakalugan. Rumor ka dito! No di mo kayat nga uludan da ka! Sino kayo? Awanan ti adwa sa lutsod. Agtulnog ka, no di mo kayat apakanan kay ti bala. Di na ko mapatayin. Sige, rumarakon. Ita,
palakan ka. Naawanan iti puot ti salbag agwapo. Alahan tayo amin abado. Alahas, kanuwalit na. Tapumanaw tayo ditoy. Siya kunti mangimaneho iti lugan na. Agturong tayo adagos iti bayer iti kinarnap alugan. Makamuda mang rangrangkay iti lugan. Ayan ko. Naka-shorts. Nakasando aklangan. Awan di wallet kan cellphone ko. Pati ti check. Awanan. Diyos ko. Imbag tadidak pinatay lagi diya man nagtaktakas. Kas lamang mangag ko pala ti boses da. Tumboy diya maysa. Kasano akitan. Ada ko man lumabas apag paarayatak. Ada sumunga na boss. Paraay ka. Ada bakan ti atugawit ya silag ti babae na nakaturog. Makikatugawakin ko na. Inayadag lang tapno sana makariing. Naka-uniforme na ti babae. Sa dino nga ti pagtrab-trabahon na. Iti nga ta kabisera. Papanan niyo? Iti syudad. Nahold apak. Inalata ti kwarta. Kanya, ay, di nagmanalilawon. Nawag ko tam, bumaba ka. Agpaiso ti ipagbagak. Agbayadak no makadanon tayo iti syudad. Awan to pa'y kwartam. Iyekat syudadan ti pagpayanap. Driver, isartang mo ti boss. Mapabag to'y pasayro nga awag ko tanap. Agpaiso ti ipagbagak. Kita mo. Pinalagdak ni. Dapat marikap ko adara ni. Awan ti kwarta kan badok. Agraman ti cellphone ko inalada. Nalaing kang agrason. Awan lang aron din kwartam. Ala, bumabagan. Apo konduktor, mano ka di tiplete na aging ka iya syudad. Barang umanay tinabat-bati a kwartak. Anya, bayadam tiplete na. Dandani tayo iti pangilakwan tayo iti lugan ang nakarnap tayo. Ngarod, boss. At naman ang kwarta tayo. Boss, kasano nga tamat nga iti pinalak mo nga akin kuka di ko'y lugan. Ha? Nabilag siguro ang nakiing ijay. Si bibiyag nga tabay. Napigsa ti panang palag ko iti taltal na. Awan namnaman na dayjayen. Paltugak kuma. Ngam awan gayam sa ilinser na ti paltug ko. Narigatan. Nalakati panangala tayo iti kutsi. Tanatulnog ti akin kutsi. Iswasan ko na pinaltugan. Amangan mo at umaya tao, wanlulugan. Uray saan nyo ang pinaltugan. Tanapigsamot ti panang palakyo, boss. Nakiing siguro ita kunakmanen. Ala, iyon nagmun iti kurba ti lugan. Israktan iti siyap nga gatgatang iti nakarnap alugan. Thank you, miss. You saved my day. Awan ang yaman na, Manong. Imbag tadapay na bati a kwartak. Mapan kakadimat iti syudad. Saan? Dandanin ti pagdisaagak. Para! Sige, Manong, ha? Dito yakon. Awan mo't babalay dito, miss. Magnaakpay. Sakbay ang makadano na kitibalay mi, Manong. Agyaman akmanen, ha? Makadano na kiti syudad, gapukin ka. Awan anyaman na, Manong. Sige. Sir, anya tinapasamak kada kayo? Dimsaag kayo mat iti taxi. Naka-shorts kan nakasando kayo. Lalat mat ti sapatos yo. Nahold apak. Inalada pa'y tilugan ko. Umayak agbado, tamapanak ag-report iti pulisya. Anya?
Imbaglangan. Tas anda kayo a pinagaramidan iti dakas, sir. Mapanak ang pa-doktor. Pinalagdak namin. Ada sugat iteltel ko. Nasakit. Sige, sir. Takaduan kayo ama pan iti doktor kan pulis. Kalpasan na. Ada pang iba unakin ka. Sa dino, sir? Iti kabisera. Adain ka sa pula na babae. Babae? Anya tinagan na, sir? Ha? Ne? Anya nga tangag paiso tinagan na. Kasano ko mga agbiro kak iti babae? Adyak pa'y amo tinagan na, sir. Malagipyo ka di ti rupa dagiti nang hold up, kan nang karnap iti lugan niyo, sir? Mayroon pa ak ti tomboy. Kan inawagan na iti dagol ti maysa. No, jak agkam mali. Dagol tinagan ti wanted a karnapper, sir. Dahi tati imbaga ti polis. Sigud gayam abirbiru kanda ti awanan bain. Sapay ko matamatiliw ida ti pulis, sir. Saan ko asar dengan ida apabirok kadagiti panakabagi ti lintag. No apay mo't nga dati kakasta at tao. Oray ko no sandang agdangran. Naimbaglaket din. Saan nailisi ak ni patay. Kasta tinasingpat a tao, sir. Saan abaybay anti apo ako nada. Dakkala pagyamanak iti Diyos dayta. Inikanak pa iti nasingpat a babae. Anang bayad iti pletek. Asino, sir? Awanan ti kwartak, nanang. Diyan ngamin nabati kat pinagpletek iti may sa lalaki. Apababaan ko mati konduktor. Ha? Apay paulugan na ako, nam. Kunana nga awan ka no kwartana. Tana hold up. Adda ka di pakakitaan nga isukat na hold up. Naka-shorts kan nakasandulaang nanang. Kan nakitak nga adda sugat iti taltal na. Amangan no pinakulan da. Matlagayam. Apay nga rod apaulugan di konduktor. Dayta nga rudgat, nanang. Naasyanak kan kwa na. Iso asya kung tinangbayad iti plete na. Sa dino nga rod tinagdasaagat na. Mapan ka no ija syudad, nanang. Innala ka no ti hold upper ti cellphone kan wallet na. Ay na, kaasimot nga rod no kasta. Kakaiso na akwartam? Pinagpletem, iti saan mo nga am mo ako, nam? Nakakaasing ngamin tilangana. Idi ko na ti konduktor abo maba iti bus. Apay nga min alimugan, no awan kwartana. Friend, mapan ka no ija syudad. Ngam na hold up. Innala dati kwarta kan cellphone na. Pudno nga tat ibagbagana? Nalabit. Ay, maasyanak at talaga kan kwa na. Idi imbaga na na hold up. Kasta ka di? Si Kantupay a pusong mamon ako nada, mananga asi. Rumbang laang akaasyan tayo, dagiti makasapul iti tulong. Bilibak matkan ka, tauray ka kay so na akwartam kat itulong mo pa'y. Sa dino ti kunayo a papanak, sir. Mapan kay ti kabisera. Amuem no anya pasdek. Wano opisina ti akin uniforme iti iladawan ko ken ka. Dati Data ka di ti maris ti uniforme ti babae anang plete kada kayo, sir? Well, tapno maamuak no anya ti trabaho da di a babae. Saan nga ta a restaurant, sir? Mabali na kasta. Sumerek ka kalag ti restaurant. Supermarket kan daddo mapay. Kitaem no anya ti uniforme da. No sa dino ti pakakitaak iti imbagayo nga uniforme. Kaawatan, nga ijay nga agtrab-trabaho ti babae. Ada ka di manen klasen, kalpasan arumwar ka dito yung restaurant. Ada, gayam. Ada pa examen mi. Bilihibak mat iti kinagagat mo. Agtrabaho ka iti bigat. Kalpasan na, agadal ka iti malam. Imbaglaangan tanagmayat ni boss. Idi nakisarita nga aldaw ti panagtrabaho, taagadalak iti malam. Nasingpat nga min ti boss tayo. Makitam ka diti umunag?
O sige, tayo naksabtan. Ited ko kan kuana ti menu. Sir, adto'y ti menu a pagpilian nyo. Agyaman nak, miss. Madamag kuman. Nabayag ka din dito yung restaurant? Sumagmamanumot tan atawan, sir. Manipod nagadala kiti kuleyo. Nang rugi akmat tan anak trabaho dito eh. Crew iti restaurant kan estudyante. Kasta nga rod, sir. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy ta seryeta yu ita alawas ang napauluan. Supapak, ti kinasayaan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, may sa nga estudyante ni Jovi, kan may sa akro iti restaurant. May samat abak ng negosyante ni Rex, iti syudad. Gapo iti negosyo, napan ni Rex iti kabisera. Ngam na hold up da itoy, kan nakarnap tilugan na, naglugan nga rod iti bus, nagluganan mat ni Jovi. Pababaan ko man ti konduktor, ngam naasi ni Jovi kan kuana. Kat ni Jovi tinangted, iti plete na. Idi nakadanon ni Rex iti syudad. In report na daytoy iti pulis. Binilin namat ni Oliver nga empleyado na, tapno sa pulan na ni Jovi. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu ita alawas ang napauluan. Supapak, ti kinasayaan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sumagmamanumatan atawan ti kaadak dito'y, sir. Manipod nagadalak iti kuleyo. Nang rugi akmatan ang nagtrabaho dito eh. Crew iti restaurant, kan estudyante. Kasta nga rod, sir. Bilibakan ka. Ay, agorderak man nga rod. Kalpasan na. Agpicture taman iti cellphone ko. Mabalin ka di? Kapilitan, sir. Amangan ngamin no ibabawim ti agorder. Talaga nga ibabawik, no di mo kaya ti makipicture kanyak. Amangan mat no aramatam iti kalukwan ti picture ko. Ha? Anya ko maakalukwan? Saan ko ang maaramid alukwan? Tikas kan kakapintas. Sino ka di dyan kinapicture mo? Diyak mat na damagan tinagan na. Ang nataar, saan ka di? Anya? Nakipicture ka ngam di mo amo tinagan na? Gaputan na taer? Ay na, saan kumatan at dinamag nga agpaiso tinagan na? Tadi namat dinamag tinagan ko. Amangan no ada plano na nga umaymanan da dya customer. Nalabit. Ang italaan ang nakitak da dya ang lalaki dito yung restaurant. Uray siyak. Italaang mat ang nakita. Amangan no ulitin na ti umay. Iso ang nakipicture kan ka. Siguro. Kan di namat siguro aramatan iti kalukwan ti picture ko. Aganad kagayam. Amangan no adda karkar na ang mapasamak. Gapo iti da dya a picture. Ha? Di nakman bot-bot ngan, Blessy. Kumusta tinapanam, Oliver? Crew iti may sa restaurant, ti akin uniforme iti impabirok yo, sir. Anya restaurant? Ang guray ha? Tairwar ko tila dawan ti babae, anang serbikanyak, idi nanganak ijay. Nagpintas a babae, sir. Atoy. Kitaan nyo ti cellphone. Ha? 「
Ti babae anang bayan iti Pletek. Iso ka di, sir. Ay na, nagpintas. Plano ka sublian nga arman. Anya tinagam ti restaurant ken lokasyon na. Ipagamatagos. Iti na ito nga oras. Ang mga nuawanan iti restaurant, sir. Apay ko mga awanan ket aldaw pay mat. Nasa una ngamin, nga iti malam kat mapan iti pagadalan. Agtrabaho? Bayat nga agad adal. Apay anataranta ni Sir Arimwar. Ang mga numapan nasarakan ti babae anang pletikan kwa na. Nakitam ka di ti imbaon na amang biro? Wen, kita am ti picture mi adwa. Kita man nga ron. Aha, Ni, napinta sa babae. plano ka sublian, tapno armag. Sapay ko ma, tasan nga arman ni sir. Ngam nagdardaras Arimwar, idi imbagam, anasarakam. Ang mga numapan na lang bayadan ti pinagplete na. Kasta nga ta? Kasano, no arman na? Ha? Nagasat ti agbaligi kada kami adwa. Kasano, no kidawan na asaan ka apasal sali, iti dalan na. Maka-enroll ka nga ta itaama udi a semestre, anak ko. Again rolak inton makasweldo ak nanang. Mangipauna ak pa iti tuition ko. Basit pa'y apanaganos, anak ko. De adal kanton. Sapay ko nanang. Arapaap ko ti mangibangon iti basit a negosyo. Uray basit a restaurant, wenno bakery. Sapay ko tamatunoy mo day nga arapaap mo, Juvie. Naikagumaak nga inrugi. Sapay ko adda mama ay natigagat kan anus ko. Saan abaybay anti Diyos, tikasken ka anasing peet, anak ko. Nakitam ka din ti pagiwarnak, boss. Uy, nag-report ti sinalbag ana udi a hinuldap tayo. Pinaltugak la kumanday di a sinalbag. Masapol manen asaan tayo pa'y abumaba. Dito tayo kadilatan hideout. Sa bagay, adu pa'y mati abasto tayo. Mabalin tayo latta ti uminom kan agenjoy dito'y hideout, boss. Ngam awan ti agrikos-rikos asilaw. Kan awan ti babae ditoy. Imbag dito yan, ngam ti matiliw tayong boss. Ay, jak lakit di kaya ti agarikap iti landok arehas. Uy, sa dino nga tati pakakitaan tayo iti lalaki ang nag-report. Amangan mo't no taga syudad. Tagturong mo't iti syudad ti lugan na idi pinasardeng tayo. Adan tumatlal daw dayjay kada tayo. Kimatlang ti saan na mabales. Datayo ti agbalin aguruod iti biyag na. Kita man la ti panahon. Dandanikan agturpos iti kursom. May salangan na semestre. Wan nga rod, gayam. Naikarkarigatak matlaang. Apaman ng agsweldo tayo, again rolak manan. No kasta kumamat ti inaramid ko. Siguro, dandani ak kumamat na nagturpos. Ibagbagak mat ngamin kan ka idi, ngam di mo mat kayat. Imbag kan ka at analaing ka. Siyak ngamin kat at nakapakapoy ko iti pagadalan. Uray adda kapkapoy ti may sa atao, no napasnak nga agadal, awan papanan na no di malpas matlaang. Anya pa'y nga ikat nalpasan. Bakit akmat to na agadalak pa'y? Awan binakatan, no adal ti pagsasaritaan, gayam. Manglimlimo tayo. Mapantayo jay syudad. Intayo birukan tinang-report kada tayo kadagiti pulis. Delikado pa'y, boss. Sigurado agwardyado amin asirkan iti syudad. Isu nga rod amang limlimo tayo. Tapno di na tayo mabigbig. Delikado, boss. Addalat ta makabigbig kadagiti gungunay tayo. Takrot kamat gayam. Ang mga no imbes ang makabalis tayo. Datayukit diti maikursong iti direhas asilid. Kabutang ko ti agyan iti direhas, boss. Sa bagay, sigurado ang napulot na ita. May mayat matla ang tinaanad, ngam tinaturod amatiliw, boss.
Masurunak ngamin iti lalaki ang nangi-report kada tayo. Kunak no nakiing ti sinalbag. Saan ang makiing? Taadala taglabas at tao kanlugan iti nakapasamakan ti karnap, boss. Ijay kit di at ipapanantayo manan iti mabii. Babaan iti tawa, Sarmi. Makitam ka di tinagsardeng a kotse iti parking lot ti restaurant? When? Dahi ti kasapana customer ita abigan. Sikapay lang ti mga sikasukon ko na. Tadabit aramidek di ta kusina. No problem, gayam. Siyak ti makaam mo iti parokyano. Okay. Sika? Pudno tinaydanon kanyak. At ito'y ti pakasaraka kin ka, miss. Anya? Nakadanon kunam samat. Pinasapol na kadi? At ito'y tiladawan niya anwa. Kita. Impay forward ko iti cellphone ko. No kasta. Sino katam adagos ti kunam nga inala ti holdupper a cellphone mo? Kasapula ko na iti cellphone. Manong, disente ka akitaan ita. Saan akas idi ijay bus? Naka-shorts kan, nakasando. Ngam, nakasapatos ka iti na silang alalad. In-report kong dagi di ang managdakdakas anang hold up kanyak. Bumaba tayo. Tain tayo manan agsaed iti kalsada. Iti kadisigod ang kurba, boss. Aramatam mat ati utak mo. Adda nangi-report nga ijay tinaka-hold upan na. Ijay ti papanam. Ayun gayam. Mala, iti sabali nga rod ti papanantayo, boss. Rumbang laeng. Ngam no makitak ti lalaki ang nangi-report kada tayo. Saan kun nga ikan iti gundaway na paing nga umanges? Uray siyak mata. Maidap ti angis na. Nagkita kami. Saan nga agsigsiguro, dayjay a tao? Saan ko adinamag tinagan mo, idi? Tagner nervyosak nga po itinaramid ang iti managdakdakas kanyak. Siyak ni Rex Malvar. Anya tinagan mo, miss? Jovi Verde. Bagay mo launay tinagan mo. Jovi Verde. Adda ka di mo't nagan asaan a bagay? Amin anagan. Bagay ti akin nagan. Adda ngamin agnaga ni Tilyon. Ngam nagsingpat. Adda mat agnaga ni ti Anghel. Ngam langgong mat. Sa bagay. Adda amok nga agnagan iti Anghel. Ngam problema dagiti naganak na. Tamadi ti aramid na. Umanamong kakadi iti imbaga. Nga danagan asaan na may bagay kenkwana. Ita lang amin anang nagkutimbagam. Nga adda bagay kan saan a bagay anagan. Agam, addamat kalintagam. Wala. Agurderak nga rod. Taamangan no umay tibus mo. Kanayon matan nga umay dayjay a Rex dito'y restaurant. Magustuhan na siguro ti potahe tayo dito Putahe nga ta? Wano, ti agsirsirbi ti magustuhan na. Si Kamat, friend. Sa anak ama ikari iti dayjay. Amom ka di. Ajay imay anak ipicture kanya kat empleyado na. Ha? Kasano nga mom? Imbaon na kanu amang sapol kanyak. Ti uniformek asuot ta tinagserbi, tapno na tuntunak. Agbayad ka di? Iso a pinasapol na ka? Diyak amuan, no anya ti panggap na. Tinamag na pa'y tinagan ko. Apay adi na pa'y dinamag idi, ijay boss. Kwa ngamin, dim sa agak adagos, tanadano nan ti ayan mi wano destinasyon ko. Kat nagpatuloy mat ijay syudad.
Naka-enroll ka din, anak. Wananang, adalabas sit impaunak, tapno maka-enrollak. Pasensya ka, no basit lang ti maitultulong ko kan ka. Anya kayo lakit din, ay nanang. Maawatan kayo. Dakkel kit di ati maitultulong nyo kanyak. Da kayo ti mga asikaso kadagiti lupot ko. Ganda kayo ti para luto diti balay. Tagad-adal kakat nga rod. Masapa ak mata sumangsangpot manipo di pagdadaitak. Taman manumot ti agpadait. Iso asaan nyo nga ibaga, abasit ti maitultulong yo. Kwa, madanagan aklaang nanang. Tadakkel ti babayadak. Bayam anak ko, padasag ti umutang iti boss ko no kayat nga ti agpautang. Alaman nga rod nang, ikagumakabayadan. Apaman nga adda trabaho ka sa bali, no makaturpusak. Dakkel ko mamot ka ti masweldom, no agmalmalom ka nga agtrabaho. Ang saan mo, taagadal ka mo't iti malam. Sa di na pagadalan kinaginrolan. Iti universidad akaasitgan diti restaurant. Apa na damag mo day ta? Anda ngamin gayem ko nag-transfer iti universidad dito eh. Estudyante ka di? May sa profesor. Kayat ko ti mapan iti dayta nga universidad, kalpasan ti panangan ko. Kwa. Sumra kak inton malam. Ada klasik namin aging ga iti sardam. Awan nga ron inanam no kasta. Uwan, sir. Narawam akon iti rigat. Angam, talaga amarigat, anak. Taado dagiti rumbang nga isambut ko. Kastilangan ti aramidin ta. Tapno saan ka unay amarigatan. Anya ti kunayo, sir. Mapan kayo iti universidad, iti kabisera? Gusto tinangig mo. Nangirwar kayo sama iti kwartayo, sir. Adda pangaramata kiti nasawa kwarta. Ay, kasta ka di, sir. Ita ka di ti ipapanyo iti nasao nga universidad, sir. Wen, et da kayo pala ti makaamuli ti opisina, ha? Mabayag kayo ka di ijay, sir. Depende. Ngam adda akton sakbay amang rikap tayo. Aganat kayo, sir. Ang mga numasalaw yung manin ti managdakdakos. Ha? Kasano ngagpaiso no dadamanan? Mangayab kayo laangan iti kadwayo amapan, sir. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ta seryeta yu itaalawas ang napauluan. Supapak, ti kinasayaan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, madanagan da alona kan Jovi. Tadakkel ti pabayadan ni Jovi iti pagadalan. Marigatan ni Jovi ang mangisakad. Taado dagiti rumban nga aramiden na iti pagadalan. At damot na panunot ni Rex, tapno saan ang marigatan ni Jovi. Iti panagrubwat ni Rex amapan iti universidad. At daimbaga kan kuana, ti empleyado na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Supapak, ti kinasayaan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Aganad kayo, sir. Ang mga numasalaw yung manin dagiti managdakdakos. Ha? Kasano ngagpaiso no dadamanan? Ang mga namaulit ni naramid na kanyak. Mangayab kayo laangan iti kadwayo amapan, sir. Awagak ti gayim ko a pulis. Tapno sigurado a safe kayo. Masapol nga ada akanayon ti kadwayo amapan, sir. Adamat kat di sabali arota apag naana mapanijay. Padasag ti magnay ti sabali arota. Apay nga iti awan babalay kan tattao tinagnaan nyo ide, sir.
As-asidag ka no nga minijay. Adayo iji bangir. Kasano ngay anak ko, awan mo't na utang ko apagbayad mo. Padasak ti makisao iti pagadalan mi, nanang. No kasapulan nga agsurat kayo, di aramidan tayo. Wan anak ko, aramidan ta amin apamuspusan, tapno saan ka nga agsardeng nga agadal. Wananang, jaklakit di kayat ti agsardeng nga agadal. Itapay, tadandan hiyak agturpos. No adala ko mababalin ta nga ilako, ngam awan mo't. Indak agpakpakaasi ka ni boss ko, nanang. Barang pautangan nak. Patgan na ka nga ta, anak ko. Jakla mo, nanang. Ang padasak. Makaamuditan. O sige, tama pa na ko ni restaurant, nanang. Naliday ka itay anapan ija pagadalan. Ita, saan ka mo naliday? Kwa nga min friend. Naggapuak iti pagadalan. Iti treasury office. Imbayad mo, tinautang mo ka ni boss? Saan, friend? Mas naawag. Tada ka nun ang bayad iti tuition ko. Ha? In full payment na ti may sa semestre. Asino tinagbayad iti matrikulam? May sa kanumat alalaki. Lalaki? Asino ko maalalaki? Awan mo tatang uno kabsat mo. Mas daawak nga rod. Asino nga tati addaan na saya at apanagpuspuso anang bayad iti tuition ko. Utang ko anay bag-anakam no asino man dayjay. Kumusta tinapanam iti pagadalan, anak? Ada ka di matla na utang mo. Nanang, adan ang bayad. Ha? Di damat ibaga iti pagadalan no asino tinang bayad. Basta imbagada, anabayadanan. Awan ka di ti atapom anang bayad? Kwananang, napan iti restaurant ti lalaki abinayadak idi ti plete na. Saan nga tanga iso? Ha? Ada ka di mabalinday ti alalaki? Di nanto pa'y nabayadan ti plete na. Tuition kit din ti mabayadan na. Ang imbaga na hold up, nanang. Disente ti kawas na. Kan adda kotse ang nagluganan na anapan iti restaurant. Damagam to kan kwa na, no iso tinang bayad iti tuition mo, anak ko. Kumusta tinapanan niyo iti kabisera, sir? Nakabayad ako niti utang ko. Inawat na ka di ti intedyo, sir. Sigurado adi naawatan no kwarta ti ited ko. Kasano kayo nga rod ang nakabayad ako na yo, sir? Napanak iti pagadalan da. Dinamag ko no manupay ti di na nabayadan at tuition na. Kaya tiyo asawan? Di na amo, abinayadan niyo, sir? Maamuan nanton no mapanagbayad. Dakalakid di ti tuition fee na, sir. Iti dayja kinamarigrigat na. Inted na ti kakaiso na anabati a kwarta na. Idinto tati mabayad ko iti pagadalan. Kat di pa'y tipping iti kinabaknang ko. Agsagana tayo. Ta sumalog tayo manen, tapno adamanan kwarta tayo. Mangisagana tayo iti maskara tayo. Gusto timbagam. Imbagkat, tidida tayo mabigbig. Kano nga'y abumaba tayo, bossing? Inton bigat. Wano, inton may sabigat. Makita tayo kumadji lalaki anang nireport kada tayo. Dayta ti numero 1. No apay asumalog tayo. Agsawar tayo kadagiti malls. Pasdag, restaurant kan parke. No makita tayo ti lalaki, tirangin tayo adagos. Masapol nga da silencer amin ti paltog tayo. Tapno awan makadlaw, no paltugan tayo, iti kadwan ti tao. Rumor kayo kadita, sir. Mapanak lang iti presinto ti pulisya. Amwak na danbanag tin report ko may papan iti hold-upper. Sigud samot awanted dagi jay. Ngam nagalis ti biagda. Uray kasano ti kinagalisda.
Addan tulat tapan nakatiliw da. Sapay ko mga rod, sir. Kanayon ang maipadamag ti kalukwan nga aramid da. Jak pa yan magmagnet ti kalsada anang sa edan na kanyak. Ijayin adayo aruta ti pagpagnak. Sapay nalikaw unay ijay, sir. Doble ti kaadayuna no ijay ti pagnaam. Manmano nga min ti lumabas sa tao kan lugan iti shortcut adalan. Kakaykaywan kan nasamag. Umok ti managdakda kasamot ijay, sir. Naira nala siguro. Adamot boss alimabas, edi pinanawan dakdag iti amanagdakdakas. No nakarubber shoes kayo siguro. Ang mga no inalada pa yan. Agpakada aksapay do ti restaurant. Tapno maaramid ko dagiti amin a requirements iti school. Nagado a reports kan research a masapul nga aramidan mi. Pangalaam nga iti usaram. Ti allowance mo. Day talaang Day tangarot ti parikot ko. Ngam no saan ko mat ang maaramid dagiti requirements. Kasano ang makaturposat? Kastoy laangan ti aramidam. Saan ka nga umikat? Ibagam laangan na part-time job. Aglangan ka laang no importante ti aramidam iti pagadalan. Wensa nga agpaiso? Ang kayat nga ta ni boss ti kasta? Padasam agayam. Maawatan naman siguro ti sitwasyon mo. Ang no di na kayat, kasano akon? Adda tayo dito'y asidag ti syudad. Saan tayo nga agkukuyog? Ngam saan tayo matunay nga agiin na dayo? No adda makita yo ama di ti panggap na iti kadwa tayo. Tiraen ti adda iti asidag na. Kalpasan na, panawan tayo adagos. Udno day ta, kakadwa. Agsisinipot tayo. Masapol nga awan marsing kada tayo. Kompleto tayo nga agsubli, jay hideout. Pasimple tayo lang amag na. Agturong tayo pa iti mall. No masawar tayo ti mall, mapan tayo iti restaurant. Kalpasan na, iti parke. Iti agmalam mapanagsawar tayo. Hindi tayo pa'y nga tamakita day at tao. Agsawar tayo. Tapno maamwam, no anya ti sungbat iti saludsod mo. Adda na panunot ko, boss. Mapantayon to iti parking lot ti luglugan iti restaurant. Ang mga no adda mabalin tayo a pagluganan a pumanaw. Mayaat. Siputan tayo ti mapan agpark a mapan mangan iti restaurant. Adamot mabalin tayo apang suhit. Master key ko naman. At the parking lot iti basement ti may sa mall. Adaman damagakan ka? Kas may sa babae. Anya ti kayat mo nga isagot ti agdaton ken ka? Saan nga agpapada ti kayat ti babae, sir? Isu nga rod adamagakan ka no anya lang kita akayat ti babae. No siyak. Sayang ti sabong tanangina ngam malaylay. Imbag no si bibiyag a masetas, ta saan a malaylay, sir? Sa bagay, malaylay mo't ngagpaiso ti sabong. May mayat samot ti alahas. Mayat mati alahas, sir. Oray saan ajay nangina. Kat mabayag apakalaglagipan iti nangisagot. Padasek man ti mapanitimol. Agkita akman iti napintas nga alahas. Ay, naggasat ka ti sagutan nyo, sir. Nagasgasatak no kayat ti pangisagutak. Mapan kayo nga rod ita ijay mall, sir? Sige nga rod Good luck! Agian tinaduma ditoy. Siputan nyo no adda umay nga special a kotse nga agpark ditoy. Aramatak ti master ki. No adda kursunadak ako tse. Iso ti pangaramatak iti master ki. Siputan nyo, tanong mapaandar ko. Mapan kayo adagos iti bangir. Lumugan kayo adagos. Jay special a kotse titiraan tayo. Nalaka nga ipan iti shop. Tiagas a simbal iti lugan. Wan busing.
maditidakkel alugan. Ta saan tayo amayunag itinalumang asyang. Agyan tayo nga ro iti igid. Agiin na dayo tayo basit. Tapno saan ang nakadidilaw, nga agururay tayo iti biktiman tayo alugan. At dandukat alarm aminin alugan. Delikado. At dalat tamat siguro, tilugan nga awan alarm na. Sir, itimol ka diti papanan nyo? Well, inak pa'y gumatang iti alahas. Irigalok iti may sa abalasan. Ha? Naggasat kat day tabalasang, tasagutan yu iti alahas. Itala nga seryoso ak nagkursunada iti balasang. Di ka di babae ije kabisera, sir. Awan sa bali. Kaya't ko nga arman na di balasang. Uray siya, sir. Kat adamat plano ka mangaram iti nasaw abalasang. At daamin kan kaakarbengan. No asino ti sungbatan na kadata, iso tinagasat. Saan kayo nga agungat no armat, sir? Natakne nga katao. Saan ko pa'y ako kwa ni Jovi, tapno paritak dagiti agaram ken kuana. Masikura na kung dito'y garahe. Mapan tayo iti unag timol. Sige, iti restaurant ti papanan tayo. Mabisinak, nabayag aditay nangan iti restaurant. Tadda tayo mo lang ijay hideout. Tangiwat mo. Amangan no adda makangagkan ka. Oh, ayun. Kunak no ijay hideout ti ayan tayo itayin. Nitaulitan na tayo laang. Kunak at tangiwat mo. Kaamam. Sige man langan, boss. Sigan tumangamin ang iwat. So, kalasaw. Na. Ay, disiplina day tangiwat mo. Taiso ti mangisagmakan ka. Imanugot ka diti boss mo, itikid daw mo nga ag part-time ka, anak ko. Wananang, imbag lakit din. Ay, wan kayam. Saan ka di pa'y anap anje lalaki nga atapom anang bayad iti matrikulam? Saan pa'y mat? Kayat ko nga rod adamagan, no talaga nga isutin ang bayad. Wan tapno makapagyaman ka. Kan tapno madamag mo, no anya ti panggap na. Apay abinayadan na ti tuition mo. Amangan no adda pa ka kumikuman na. Iso asaan pa'y amakapan ije restaurant, nanang. Anya nga tati plano na. Apay abinayadan na ti tuition mo. Ay, ang mga nusingiran na kantukit di itinangina, anak ko. No singiran na, bayadak to ati utang ko. Tautang ko kat nga rod. Wan adadagiti baknang, dakkel ti alaan da porsyento no agpautang da. Sir, asidagtan iti parking lot ti mall. Mabidlang, tayo park ko tilugan. Ado tilugan iti parking lot, sir. Wan nga ron. Kasanon nga awan bakante a pagparkingan. Kasla pumanaw ti may salugan. Wan nga paiso. Urayin ta makapanaw. Tayo dyan ti pangiparkingan tayo tilugan. Sige, sir. Dajayan, nabakansyan tinagapuan na. Nakamas kan nakasunglasses ti nagmaneho. Kan nagdardara sa limugan ang iti kakadwana. Kaslag dardaras da. Apay at tumalangkyaw tinagmaneho. Darasan nyo, ang mga numadlawon ti aking kotse. Napaandar ko babaan iti master key tayo. Imbaglakit din, tadayo ti security guard. Ala, darasan tayo. Kalpasan ang makalugan tayo. Pataraya mo na dagos. Darasan nyo nga roon, ang mga numalpas ang mga di aking lugan kat maduktalan ng awanan ti kotse na. Ala, pataya bungon nga rutilugan. Magnakay jay iskinita abasit ti magmagnalugan. Darasam! Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy ta seryeta yu ita alawas ang napauluan. Supapak, ti kinasayaan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician,
Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, madanagan da alona kan Jovi, tawan na utang da apang matrikula ni Jovi. Di daam mo, abinayadan gaya man ni Rex, ti tuition na. Nasdao nga rod ni Jovi, no asino tinangbayad iti tuition na. Iti sabali abangir, plano dagiti managdakdakas asapulin ni Rex, gapu iti dakas apanggapda. Iti matmol, agpark ko man ni Rex akadwana ni Oliver. Nakita da ti may sa akotse api manaw at tumalangkyaw ti driver. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Supapa, ti kinasayaan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Patayag bang ngarudan tilugan. Magnaka ija iskinita abasit ti magmagnalugan. Darasam! Imbag lakit din, tanaira na abasit tilugan iti kalsada. Uray saan tayo ang nasarakan jay lalaki. Tadamanan na ala tayo a kotse. Swerte tayo manan itangal daw, busing. Alo, ipantayon ijay nalamang asyak. Una, tapno marangkay da adagos. Iswasan da amatiliwan ti kinarnap tayo alugan. Tarangkayan da adagos. Ya simbel da, no adda sa bali manan alugan, apang ikabilan da itinaduma aparte na. Nalaing at talaga ti buyer ti kinarnap alugan. Dagiti awan amu na apan nakabagi ti linteg. Nayaw awan da, iti tenga ti aldaw. Uray agan anudang, di da masarakan tilugan, ta sigurado amadaman arangrangkayan ti buyer. Saan nga impagarop dagiti polis? Nga danalimod asyap nga gas assemble iti kotse. Sabali ti paglakwanda. Kan adda syap da iti asidag ti pasdek a paglaklakwan da iti kotse. Big time tayo man itan, boss. Apagdarikmat lang, kat nakaala tayo manin itilugan. Umayayon kada tayo ti gundaway. Sigurado nga agkakaribuson dagiti pulis ijay a parking lot. Apagdarikmat a nagpukaw tilugan a nakaparking ijay. Ha, napaandar ko. Babaan iti master key tayo. Mayat at talaga day ta a master key tayo. Sir, bilibak iti kinalaing dagiti akarnapar. Tengat aldaw, naala dati kotse iti parking lot. Karnaper siguro di nakita ta anak kamas na nagmaneho. Isumat lagayam at tumalangkyaw. Dinardaras mat dagiti kakadwa na tinaglugan. Sada pinataray adagos tilugan. No nasapsapa ta nagparking. Amangan no ti kabarbaro ako check tinaalada. Sapay kabarbaro ti kotseyo. Tanabiit anak karnap jay kotseyo amay sa. Mapanak iti presinto. Tamuak no kasano di in report ko. Nadamot lang linda kadagiti managdakdakes. Sir, amangan no tinangkarnap iti kotseyo. Kat isumot lang tinangkarnap iti parking lot. Nalabit. Hangam saan tayo pa nga amo no isudawon saan. Nagpakita ka di kan kanje kung kunam nga agnagan iti Rex, anak ko. Saan pa'y nanang? Itapay takayat ko ang makita. Saan mo nga agpakpakita? Angam kun ambot nga iti kalabas, kanayon amapan iti restaurant a pagpapaayam. Wen nanang, ngam sumagmamanon nga aldaw asaan ngam imay. Manipod na bayadan ti tuition ko. Awan ka di tinadakdakamat na maipapan iti tuition mo. Awan mat nanang. Adala na ibagana, ama iremedyo ti amin. Ngam saan analawag ti panang ibagana? Amangan no iso nga agpaiso tinang bayad, anak ko. Awan ti sabali nga atapak, nanang. Ang ti saludsod ita. Apay asaanen nga agpakpakita kan ka.
Anya ka di ti resulta ti ipapanyo iti presinto, sir. Maladingit anak, taawan pa'y kanumat. Nabayag basitin day di apasamak. Apay adi da masarakan ti lugan. Nayamandan karagit ti maseknan iti kabangibang nga lugar. No adda naglabas iti lugar na. Ngam awan kanumat. Ay, napanan nga rodan ti kutsiyo no kasta, sir. Adain singasing ti may sa kanakwada nga aramiden da. Tapno mapalabugan nagiti awanan pain. Mapalabugan? Kasano ko ma, sir? Numapanak kano iti kabisera. Ibagak nga da kano umuna amapan agpwesto iti kalsada aman mano ti babalay. Diyak maawatan, sir. Apay nga agpwesto da ichay. Aglemang da kano. Kalpasan na. Agin inayadak amapan ijay anakakotse. Mapantanto man iti kabisera. Ha? Apay, sir. Iti ka di restaurant tapag papayan ni Jovi? Uwan ko ma. Nabayag ajak napan. Gaputan makumikumak. Sige, sir. Kaduan kayo amapan ijay. Agyamanak. Intun bigat ti ipapanta. Taamangan na awan ni Jovi ita ijay. Apay ko mga awan ijay, sir. Kat ijay mo't ngagtrabaho. Nalipatam ka din. A half day lang ti panagtrabaho na. Gapot na marigatan. Agad-adal ngamin. Ha? Ay, gayam, sir. Nasapa ka mat ita. Ada ka di papanan nyo? Kunan ni sir, amapan kami kano ijay kabisera. Diyak ko makayat. Ang boss mo't tinangibaga. Apay kumasaan mo akayat? Kaduak ka di ti karibal ko amapan mangaram iti ay ayatag. Anya? Karibal ko nam? Kursonadam ti kursonada ni boss? Adda plano ka mangaram ka ni Jovi. Ay, kastila ang mati maibagak. Ni sir, tinakakita kan kwa na. Kan inbaon na kalaang anapan ng sapol. Ita, aramamatan. Kunamot ni sir, ng adda kanumot karbangak ang mangaram. Kaya't mo asawan, agidan kayo asumango? Kasano ang maibagayo tirik nayo adwa? Day tangarod kat. Ay, nagrigat. Nubos mo ti karibal mo. Apay analiday ka. Marigatan ka kadi, ije pagadalan niyo? Saan mo't kit di? Ngam, apay asaan mo't din nga umay dito ni Sir Rex? Sabalin samot daytan. Kunak man lang no parikot ije pagadalan. Saan mat tailiw mon samot ka ni Sir Rex? Kwa ngamin. Jay, kwa. Adda kayat ko amaamuan kan kwa na. Nga ta, gayem? Madlaw ko kat. Adan samot sa bali ang makagapo no apay akayat mo ang makita. Uy, iliw daytan. Saan mat Kayat ko laadamagan kan kwa na. Ti kayat ko amaamuan. Wanan. Ngam, di mo may lamang, tinangro na makagapo. Di ta kapay tadarami da kijay kusina. No apay mat, asapulan dagiti matak day siya lalaki. Apay nga ta, adi mat laumayan dito Orasan, tapno mapantay di kabisera. Aramidam ka di ti insingasing dagiti polis, sir. Saan pa? Magnate ti sabali arota. Uray adayo. Ta sigurado nga awan dakas na mapasamak. Kaya't ko lang nga makita ni Jovi. Awan nga ta ti pakaisagmakan nyo. Nukas pangarigan ta aramidan nyo ti insingasing dagiti polis, sir. Agpanunutak pa'y. Amangan no may sagmakak. Narigat nga agpaiso. Tamangan no agpaltog dagiti managdakdakas. Dahil tangaro ti pagamkak. Managdakdakas dagitay. Awan santuenda. Pudno ti kunayo, sir. Uray matiliw da ida. No da kayo mati may sagmak. Dakasan! Dandani ka man ang mapanidya pagadalan niyo.
Wen gayam. Adda aramidan medya pagadalan. Adapay matmay sa nga oras, sakbay ti serrek mo iti pagadalan. Ag-research pay ngamin. Kasta ka di. Adakan ka dayta. Narigat mo at nusan mo nga aramidan ti research nga ibagbagam. Nulakat malpas ko ti aramidak. Baka umayak manen dito inton bigat. Ngam nusan mo amalpas, kawatan asaan ka sumrag. Kasta ka di gayam? Anya pay ngay, no di kasta. Agwari ka. Makitam ka diti sumungat dito yung restaurant? Ni Sir Rex! Uy! Nagbaliw ti aura ti rupa na. Rimanyag dagiti malmal day amatana. Sir Rex! Mabalin ka di Arex Latan, awag mo kanyak, Miss Jovi? Imbag ka nakaumay ka. Adda ngamin kayat ko amaamuan. Sir, Naragsakag, no Rex Latan, awag mo kanyak. Mabalin? okay. No kasta ti kayat mo. Kayat ko amaamuan. No, da kayo tinangbayad iti tuition ko. Awa na pulos naksay kanyak. Uray maminribo nga agbayad na kiti tuition mo. Ngam ti panang bayad mo ti pletek. Kat dakkel ti kay papananay ti biyag ko. Imposible mat daytan, sir. Ay, Rex gayam. Diyak ko man nakadalo ni Jesudan, no awan ka nagbayad. Sa maysa, ti kwarta nga imbayad mo kat nagrigatam. Idinto tati imbayad ko iti tuition mo, kat pulos adyak nagrigatan. Saan nyo ang nagrigatan? Kayat yung asawan? Pinidot yung laang? At da nakita ka nakapark anangina a kotse, iti may sa restaurant dito'y kabisera. Nujak agkamali. Ti lalaki ang nag-report, ti akin ko kwa itilugan. Talaga nga umasidag kada tayo ti swerte, boss. Nukas kasano, dua abilit ti matinag tayo, babaan iti may salang abato. Adda nga tapay ijay ti bilit akayat tayo at tinagan, bossing. Dahil tatidyak amo, agmay saak ngamin itay. Sa maysa, awan pa'y kanyak ti master kitayo. Napan kayo ijay ng agmay-maysa, bossing? Nang limlimo aka na panijay. Nagpamaranga ka kas maysa lakay. Nagsarukudak pa ya. Tapno sigurado adidak mabigbig. Kasla ti sarukod yung arod ti armasyo. Impagarup ti nakakita kada kayo. Alakay kayon. Kasapulan ti sirib. Tapno mayaw awan dagiti man nala pulis. Madaldalapos da ti birbirukan da. Ngam di damat mabigbig. Awatem ko matoy na mo asagot ko ken ka. Dahito'y ket tanda ti panagyaman ko, ken panakigayem ko ken ka. Kasapunan ka di pa'y dayta? Sabay ko mata saan mo apaayan. Akas iti saan ko apa na ang paay, hindi binayadam ti plete kiti boss. Gapalang iti basit an aramidak. Nagdakkel ti supapak na. Amin nga aramid. Adda kay batugan na supapak. Dakkel man, wano basit. Tapno di mo mat ko na. Awat at ti sagot mo. Agyaman ako na Jovi. Apay asikat agyaman. Rombang asyak agyaman. Agyaman ak unay iti sagot mo kanya. Agsagana kayo. Tamapan tayo iti nakakita ak iti lalaki. Kan tilugan na. Darasan tayo nga ron. Tapno maabutan tayo tinasao alalaki. Sayang tilugan na no makapanaw. Sigurado ang nangina mananday jay. Nagswerte tayo na napintas agasat ti umasidag. At pagsayatan ti ipapan ko iti asidag ti restaurant. Masiguradok amapan manen ti lalaki jay.
Mabiit na nga ron. Talaag pa'y ti master kita yung. Saan tayo ang mapaandar tilugan? No awan da yan. Nang runan no nakaparking tilugan. Ala, darasem. Ang mga numakapanaw ti lalaki. Sino tinakibiyang iti master ki? Awan mo't dito yan. Anya? Awan ko nam. Asino tinakibyan? Mapan kan samat iti pagadalan. Makitak namin ti libro kan papel ang nakadessoy ti lamisahan. Wen, adda klase kita. Itulod ka rin di pagadalan nyo, tapno saan ka na magmagna. Ang asidag dito ti pagadalan mi. Napaan ako ni Jai, kat saan mat nga sidag? Alakit din, itulod ka, sakbay ngagsubli kami iji syudad. Rex, agan-anad ka kuma. Kasla ngamin sa bali ti agparparik na kanyag. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryeta yu ita alawas ang napauluan. Supapak, ti kinasayaan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naragsakan dagiti managdakdakas, tanagbaligi damanen iti pagnada. Kabayatan na, pinasyar ni Rex ni Jovi. Kat naamuan ni Jovi ang ni Rex gayam tinagbayad, iti tuition na. Iti sabali abangir, imbaga ni Dagul ang mapandakarnapan, tinakita na akot ni Rex, iti parking lot, ti restaurant. Itulod ko man ni Rex ni Jovi ijay pagadalan, ngam adda imbaga kenkwana ni Jovi. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu ita alawas ang napauluhan. Supapa, ti kinasayaan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ngam, asidag dito ti pagadalan mi. Medyo atayo ijay tanapanakon. Sige kiti, itulod ka, sakbay ngagsubli kami iji syudad. Rex, agan-anad ka kuma ha? Sabali ngamin ti agparparik na kanyag. Anya ka rin parparik na kan ka. Saan ko nga amo? Ang masapol nga agan-nad ka. Amangan nadadakas ang mapagteng mo. Nang runa ti panagmanehom ang mapan ija syudad. Agyaman na kiti palagip mo. Di kagdanag. Adda awagak amang kadwa kanyak dito sakbay ngagbiyayak. O sige nga Rod. Mapanta nga Rodan. Tama nga numaladawak. Sakbay mapanta. Adda pa'y basit awagak. Ibagak ti lokasyon ko. Sige, Rex. Hello, sir. Umay kayo ka din. Adak dito'y lugan. Asidagak iti ayan tinagpwestuan ti security guard. Saan mo panawan ti lugan? Adda ngamin inawagak nga umay dito Ha? Asino tinawagan yaw, sir? Dagiti amok apan nakabagi tilintag. Aramiden nyo kaditi insingasing dang aramiden nyo? Diyan mo, ngem kasapulan tati kadwa. Basta saan mo apanawan ti lugan? Di takalata si dagti security guard. Da kayo ti makamaw, sir. At daak lang dito'y lugan. Sige, tatapay awagak. Imbag na dyan, ta si dagdito'y kabisera. Sige nga road, sir. Apay ang dinardaras ni Sir Rex ti mawag iti cellphone na. Kaslaman adda pa kadanagan na. Idi imbaga na nga itulod nak iti pagadalan. Nagtibayo ti barukong ko. Kaslada kabutang ko. Amang ano nalagip mula ang tinapasamak kadata idi ubingta. Siguro. Idi magmagnata iti kalsada nga da nagpipinaltog. Kaslakastan, iti pa abay ti may sa alugan.
Wen, idikwan, nadaplisan sa timuging ti maysa at tomboy. Kakaasi ta naglinglingan iti bato. Naggaputa idi iti pagadalan. Magmagnata nga agawid. Wen nga rod, inguyod di maysa ti tomboy. Kat imo nagda iti lugan sa dapi manaw. Kat adda na ba ti anak adasay anapaltugan iti kalsada? Diyak malipatan ti rupa ti tumboy. Ada siguro dakla piglat iti rupa dayjay. Nadaplisan sa laeng ta saan mat anatumba. No saan ada please? Talaga anatay. Basta nakita ta anagdara ti muging na. Nangikutim bagayo atong boy. Kunayo nga dadakalapiglat na. Nalagip mi lang tinapasamak iti ubing kami, Rex. Nakita mi dagiti nagpipinaltog iti kalsada. No kasta. Dito iti ayan ti tumboy anang karnap iti lugan ko. Adda kakadwa na. Di maysa, adda dakalapiglat iti muging na. Wen sir, nakita mi anagdara ti rupa na. Ngam saan mat anatay? Inguyod ti kadwa na kat inlugan na iti lugan. No kasta. Nabayag na rude na karnapir dagijay. Taubing kayo pa'y idi ako nayo. Nagbalin ka a biktima dagijay ama nagdakdakas. Well, iti day di pa naglugan ko iti boss. Nakarnap ti lugan ko. Iso anak ka shorts, kan nakasando ka laang idi. Asidag tayo iti restaurant. Intayo pa'y mangan sa tayo mapan iti parking lot. Wena, boss. Agbusog tayo pa'y una. Sakbay amang itaray tayo manin iti lugan. No makita tayo nga awan ti pulis iti uneg. Mabalin tayo nga ikatanpay ti maskara tayo. Tamangan tayo pa'y. Makipatentero tayo kadagiti mandal a pulis. Ala, agawaan tayo nga rod. Tamabisin akon. Saan lang asikati mabisen, busing? Ala, intayo agorder iti agkakaimas at aroon. Agbusog tayo analaing. Sakbay amang itaray tayo iti kotse. Nagganas nga aramid. Apagdarikmat kotse manan. Ti imunag atomboy. Uray nakamask. Makita ti piglat iti muging na. Titumboy. Saan na rin mga madlaw na ka? Nagsunglass kan nagmask ka, Rex. Mabigbig ko titumboy. May busay sakmat ti kadwana. Mapanak pa iti CR. Anda awagak. Dinardaras mat ni Sir Rex tinapan iti CR. Di ka natagari. Ang mga numangagda ka. Sige, serbyanta dagiti kaununag a customer. Mabutangak. Ang mga nadamanan pinaltugan dito eh. Tangiwat mo kunag. Di ka ka di mabutang. Mabutbutangak nga rudan. Agner-nerbiusak. Saan ka nga agpadlaw? Aramidan ni Rex ti amin na pamuspusan. Iso anapan ijay CR. Hello, sir. Juan, agawan nyo. Agsibilyan kayo tapno di damanlaw. Well, iti restaurant. Imunag da. Madamat ti order da iti kananda. Lawlawin nyo ti restaurant. O sige, bye. Nag-vibrate ti cellphone ko iti bulsak. Basa man. No maitad yu ti kananda. Saan kayo unay nga umasidag? Taumayan dagiti pan nakabaghi ti lindag. Narigatan ang mga nu'i hostage da kayo. Sa anak arumar ditoy, taamangan no mabigbigdak. Oh, anya ka diti binasam dita cellphone mo. Kaslabim sag kamat. Basam, ngam saan ka nga agpadlaw. Tanangam ti gunay mo,
friend. Ato iti cellphone ko. Mabutangak. Inak pa iji kusina. Dinardarasan ni Blessy ti Pimanaw. Talagang agner-nervyos. Agyanak lang dito'y igid. Ngam sa anak nga agpadlaw. No makitak nga adda sumrak a lalaki. Medyo umadayong ak. Kat mapanak iti kusina. Hello. Adda ka no bakdor iti asidag ti kusina. Iso ti pagnaan ti dadduma. Iti matsango ti dadduma. Wen. O sige, agawan nyo. Amangan no malpas na amangan kat pumanaw tan. Wano mapandamanan iti parking lot. Agyan ti dadduma iti parking lot. Andalugan ko ijay. Sige, bye. Ayan ni Jovi. Anda kanipay itayan na iti suspect. Wan, sir. At kadi mapasama ka pinaltugan inton madamdama, sir. Depende no makilaban na iti managdakdakas. Ngam no sumuko na si tatalugod. Awan mapasama ka pinaltugan. Mabutangak, sir. Amangan no may raman tayo. Basta agyan tayo dito kusina. Sinyasan ni Jovi, taumay dito'y. Diyak mabalintag pakita ka nagiti managdakdakas. Mabigbig daklakit di. Wan, sir. Inaksinyasan. Ada nga min ijay matanawan na timangmangan. Saanan ang nakapan iti pag-adalan. Gapo ka na kita managdakdakas. Sapay ko matamatiliwan dagita, sir. Addan na iti pulis itirwar. Ala, sinyasan mo ni Jovi. Abangan na may sagmak. Uy na. Mabutbutang na ka talaga. Amangan mo agpipinaltog ta. Dakasan. Agyan tayo lang dito. Addan dagiti pan nakabagiti lintag di tarwar. Husto tinagparik na kin ka, Jovi. Nalagip ko ngamin tinapalabas. Idi imbaga maitulod na babaan itilugan mo. Iti ayan tilugan ngamin tinakita mi kan ni Blessy ang nagpipinaltugan da idi. Isumot lang itay pa nga nervyos ni Blessy. Pirmi asangit na idi. Kabayatan ti panaglemang mi itilikodan ti bato. Apay nga da kayo idi, ti ayan nagti nagpipinaltog. Ijay ngamin ti dalan mi nga agawid. Naggapo kami iti pagadalan. Iti baba ti kalsada ti ayan ti babalay mi. Apay nga dayo ti babalayo iti igit ti kalsada. Tapno asidag ti garden at trabahwen dagiti dadakkel mi. Kaya't masawan, agkarkar din nagiti dadakkal mo. Idi si bibiyag payday di tatang. Ngam ita, nila ang nanang ti kadwak iti balay mi. Ulila kagaya man iti ama. Isumot la working student ka. Asino kayo anang tutok kada kami iti paltog? Anya ti kayat asawan da itoy. Asino kayo? Apay a pinaturungan da kami iti paltog. Awalang tingnan di dagas no diyo kaya tabumatak ti ulo. Paturungan na kayo nagdi paltog me. Na kayo ang managdagdagas. Kuneho kayo. Adda ka di pa manaknakyo ang managdakdakas kami. Ngaruda, anya ko mga iti basol mi. Nagsingpot kami amang mangan ditoy. Paturungan da kami kidin. Saan daan nakasagana tamang manganda? Ita, addan mang pusposas kadakwada. Mapusasan mo't lang nagiti awanan pain. Inton mapusasan da amin. Agpakita karakwana. Rejayan, napusasan amin ng dagiti managdakdakas. Mabalin kong tagpakita karakwana. Ibagak nga isuda tinang karnap itilugan ko itay nabiit. Kamaudyanan na. Natiliw kayo matlangan da kayo akarnaper. Sika? Wah, sa anak la kumaan nakaposas. Ligisan kakaslakuto. Pinalagnak sakbay ngin nalay tilugan ko. Iso aday ti matiramanam. Anay ko.
Ikatam ti pusas ko tag dinanog talangan. Naturad ka lang, ta nakapusasak. No di nak pinalaki di. Sa anak ko maanawanan iti puot. O sige sir, ikulong nyo na kita ang managdakdakas. Anya, adda ka di agsaksi ang managdakdakas kami. At dapat do amang saksi ang nakita da kayo idi. Iso ang napiglatan iti dakkel ti rupa da iti atumboy. Nasapa kamot ita anak ko. Jak nakapan iji pagadalan, nanang. Taad da managdakdakas anapan iji pagpapaayak a restaurant. Anya, anya tinapasamak. Imbag man tawan dakas na pasamak kada kayo. Imbag lakit din, nanang. Inawagan ni Rex dagiti amam muna apan nakabagi ti lintag. Ha? Adda ijay? Imbag man. Anya tinarami dagiti managdakdakas. Dagijay gayam tinangkarnap itilugan na. Iso ang naglugan iti bus nga awan apulos kwartana. Ngamin, kinarnap da tilugan na. Tiwalet na. Agraman dagiti kawus na. Saan ngamin nga agnanayon nga agsuswerte dagiti managdakdakas anak ko. Mariknada itan ti supapak ti madi nga aramid da. Kasapulan da pa iti dadumang agtestigo. Tapno natibtib kerti ebidensya iti kaso na iti managdakdakas. Mabuti nga klaang agsaksi, Sir Rex. Awan mo ti mapasamakan ka. Mabalod da iti mano atawan. Saan da na makaaramid pa iti dakas? Kasano na rumorda, sir? Balsan da kami lakit di. Saan ka di adyan nakita yo apin naltugan? Kat adda na tayo kunayo. Opisyal kanugayam. Iso anabayagan ang wanted da. Agpampanunot akpay, sir. Narigat ti mapanijay presento kan korte. Sak ti makaammo ka na kayo nung papan kayo niya korte. Kadwa kayo mo't nga agsaksi. Tamay saak mo't anagdarong. Ay, kasta gayam tinapasama. Isu nga ita. Natiliwan dagiti ang managdakdakas. Nasaya at matngarod no kasta ah. Kat kasapulan pa iti dadumang agsaksi. Tapno mas natibtib kerti ebidensya. Ala, tapno agpatinggan dagita addakas ti aramid na. Kat may sa ni Sir Rex ang nagdarom. Gaputa may samet a biktimada. Imbag ta nasabat kayo, nana. Adaman damagag kada kayo. Anya ka di day balasang ko. Kasla napatugunay ti damagam. Mayat kayo kading agsaksi ni Jovi? Ha? Agsaksi? Sino ti saksyan na balasang ko? Dagiti managdakdakas anatiliw ija restaurant, nana. Kat anya ayati ko na ni Joby basang. Adapay nga minijay pagadalan, idi kinid daw ni Sir Rex nga agsaksi kami ka ni Jovi, nana. Ay, delikadon samot ti agsaksi no maipapan iti kasta abanag balasang ko. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ang napauluhan. Supapag, ti kinasayaan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas na pauluan. Supapag, ti kinasayaan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Anya ka di ti imbaga ni Joby may papaniti day taabanag balasang ko. Adapay nga min ijay pagadalan, idi kinid daw ni Sir Rex nga agsaksi kami ka ni Jovi, nana. Ay, delikadon samot ti agsaksi no maipapaniti ka kasta abanag. Imbagamot kit din ni Sir Rex, nga iso ti makaammo. Nukas jay amapan kami iti korte, nana. Amangan mo't no addamadi nga ibunga ti panagsaksiyo.
Uray siya kat kabutang kumatyag saksi nana. Ay, damagag tuman ka ni Joby no umanugot. Ay, no, siyak. Jak lakit di kayat. Uray siya mat nana. Jakmat kayat. Ang mga numaisagmak kayo no umanugot kayo nga agsaksi. Balasang ko. Uy, sinalbag. Adda tayo kat dito'y nagbasit at direhas a kwarto. Uri kumaano damat pagsasangwan tayo dito yung arak. Uy, angam. Kasanon tinagado a kwarta tayo di hideout. O ngay, adama pa ni Jay. Uy, Sudan at may ranaw dito nagano akwarta tayo. uray kuma. No adda mayat amatang danan a pulis. Taparwaran dati may sakada tayo. Tamapan na idulin ti kwarta tayo. Adda nga tamayat ang mapasuksukan, boseng. Day tangaron tirigat na. Awan am mo kadagiti pulis. Kasana ko mangarod ngay. Adam amam, kit kabusol tayo mo tida. Wow, peste kit diti kastoy. Kasanong agpaiso ti kwarta tayo ijay hideout. No, dama ka pa ni Jay hideout. Maalagalakit din tiyado akwarta tayo ijay. Sir, mayat nga tada Jovi kan blessing agsaksi. Intun mabista dagiti managdakdakas. Natibtib karti ebidensya no agsaksida. Opisyal hindi tinakita da pinaltugan kan kinarnap da tilugan na. No kumadda pa'y agsaksi kontra kadagiti managdakdakas. Sigurado ang malungsot da ije pagbaludan. Idi kinasaok ni Blessy. Mabuteng. Amangan mat no madini Jovi, tawan kadwana. Dahil ita tirigat na. Sana mabalin na piliton ti may sa at taong agsaksi no di na kayat. Sayang no awan ti agsaksi kontra kadakwada, sir. Awan sa ngamin ti partido tinatay nga opisyal. Taddadan iti sabali a pagilyan. Ngam, saan pa'y mat na iklos ti kaso? Saan ka day, sir? Dahil tamat tinadamag ko. Agsapsapol da pa'y iti ebidensya. Saan ka ko mga umanugot nga agsaksi kontra kadagijay ang managdakdakas anak ko? Ang mga nubalsen da kayon to. Sino tinangibaga nga agsaksiak, nanang? Saan kayo kadipay ang nagkita ka ni Blessy? Intun bigat pa iti panagkita mi. Naggapuak ngamin iti pagadalan. Kinid daw kanuday jay Rex nga agsaksi kayo kontra kadagiti managdakdakas. Da kayo ngamin tinakakita iti pasamak, idi nagpipinaltug da iti kalsada. Apay adiyo kayat nga agsaksiak, nanang. Da kami lang amin kan ni Blessy tinakasaksi iti daydi a pasamak. Delikadong amin anak ko. Diyak kayat ama isagmak ka. Nanang, sa anak ama isagmak. Kasaok ni Blessy. Agsaksi ka kadi kayam? No ilimad talat ti nakita ta. Kasano amagunod dagiti biktima ti hustisya? Di ka kadi maamak? Saan ka di nga ad-addaan nakaamamak? No saan da ang maikulong? Makaaramid namanin iti saan nga umno. Kat amangan no ad-adupay ti mabiktimada. Mairaman talaang iti kaso asaan tamat akaraman. Ngam no agtultuloy nga awan tinatured amang ibaga iti pudno a napasamak. Umado ti managdakdakas. Kaasi dagiti mabiktimada. Kayat mo asawan? Agsaksi ka? May mayat matlaang no duwata. Numabalod da iti tungpalbyag. Didan makaaramid iti dakas. Mabalod da nga ta, gayam? No agsaksita. Ken no agsaksi pa'y dagiti daddo maabiniktimada. Sigurado ang mabalod da. Taadon ti kaso da. Adda pinatay da. Ado ti kinarnap da. Ken hinoldap da. Tungpalbyag nga ta, ti pagtungpalan da? Sigurado da ita, gayam. Tanadagsen akaso ti agpatay. Agkarnap ken aghold up. Adda pa'y armas da. Illegal dagijay.
Intamanin di kabisera. Allukuyin ta dagiti dua nga agsaksi. Dandanay ka din ti pan nakabista dagiti managdakdakas, sir. Kasapulan pa iti agsaksi. Tapno naan anay ti pan nakadusa dagiti managdakdakas. Sapay kuma, takayat dati agsaksi. Ikagumaak nga lukuyin ida. Tapno sana makalisi dagiti ang managdakdakas. Diyay kuma malungsot da ija pagbaludan, sir. Pangasyo, taagsaksi kay kumakontra ka dagiti managdakdakas. Uray saan ka nga agpakaasi? Talagang agsaksiak. Pudno ka di tinangag ko, Jovi. Agsaksi ka. Wan, Rex. Tapno magupad ang timadi nga aramid dagita ang managdakdakas. No saan tayo nga agtitinulong? Saan ang malapdan ti panagraira dagita arugit iti kagimungan? Dayawan kay ti kinaturid mo. Dakkel ti may tulong ti panagtestigom. Tapno sana makalisi dagiti managdakdakas. Ay wak ni Blessy. Tapno duha kami nga agsaksi. Dakkel na pagyamanakin ka na ita, Jovi. Supapakan ti langit ti kinasayat mo. Masupapakan mati aramid dagiti ang managdakdakas. Apitan damat ti bunga ti mading nga aramid da. Umadaning ti pan nakabistami. Dapay nga tagsaksi kontra kada kami. Naawan lakit di tagsaksi. Nalaglag anti kaso ni. Awan mo't ebidensyada. Awan mo't naalada alugan iti puder mi a kinarnap mi. Iti mo restaurant tinakatiliwan mi. Numadamang agkarkarnap kami. Ang saan mo. Iso ako nga awan ti ebidensya. Makalusot kami lakit di. Ay, sayang pa'y ti inleming mi akwarta nga ado ijay hideout. No masintensyaan kami ang makulong iti tungpalbyag. Inton makalisi kami. Balsan minto dayjay alalaki. Mayat kadimot ni Blessy akadwam nga agsaksi, anak ko. Naayayok matlaang nanang. No saan kami ngamin nga agsaksi? Agtultuloy ti kinadakas da. Adupay ti mabiktimada. Ay, sapay ko mga rod, taagbaligi kayo iti panagsaksiyo. Ikararak tayo, nanang. Dua kami mat kan ni Blessing nga agsaksi. Kan sapay la ko ma, tauray dagiti dadduma anabiktimada, kat agsaksi damat. Kan may sa, kadwami ni Rex. Aganad kayo nga rod, anak ko. Amok adi na kayo baybay anti Diyos. Namnamaag nga agbaligi kami, nanang. Husto man tinakita mi. Saan kami mat nga agparparbo iti sarita? Umay na kayon to kad isukunan ni Rex. Wananang, mapan ije restaurant. Nagbaligi kayo, sir. Nasentensyahan dagiti managdakdakas. Juan Christine, ad-ada di magsanti kaso da. Idi nagsaksi dagiti dua babalasang. Imbag ta na kontak ti pulis nga akin agam iti kaso, ti kabagyan ti napapatay, mano atawon ti napalabas. Nairanamot gayam nga dada diti Pilipinas. Iso ang nagrarana kayo, sir. Imbag lakit din Taagpada ti imbaga da Jovi kan Blessy nga aldaw ken oras apan nakapasamak ti pinaltugan. Nga iso mo ti imbaga ti nagdarom, sumagmamano atawon ti napalabas, sir. Iso an alakadala nga nasentensyaan, nasaan da makalibak. Anda pa'y dakkalapiglat iti moging ti tumboy nga imbaga ti doa babalasang. Wan nga rod, sir. Nalpasan ti kaso. Ipandan idimunti dagiti managtaktakas. Palubusan na kumamatan nga umay di balayo, Jovi. Anya ko mati umay mo aramidon ije balay mi. Nakababain. Basit lang ti balay mi. Saan ka kuman nga umay? Saan ati balayo ti sarungkarak? No di kat sika. Kayat ko ama-am-am mo ni nanang mo. Ang
Basit lang ti balay mi. Uray jak nakita ti balay yo. Masigurado kadakkan. Ure basit ti balay. Nulakit di tao ti agnaed. Ti dakas na, no bakas amang dangaran ti agnaed. Unay matabakasan. Adaya mo kasta. Nakayawan ako na ikin ka. Inak ipakada ka ni nanang mo ti pamalubos na nga armen ka. Nagkasat kan gayam. Nasyakti si ka, saan kun aparigatan ni Sir Rex? Nagsingpet kan baknang ko naman. Napudno nga ta iti imbagbagana. Anya kumapay ti sa pulam apang managnag ngay. Taga syudad, ngam kanayon nga umay dito'y restaurant, tapno laang makita na ka. Amangan na da sa bali ang negosyo ng asikasuan na diti kabisera. Saan ka man unay apakipot? Supapak siguro ti kinasayaat mo ti amin. Anya ko maakinasayaat. Supapak, iti panang bayad mo iti pleti na. Nga uray isulaangan ti nabatbati a kwartam. Kan ti anugot mo nga agsaksi ka. Nga uray saan mo akabagyan ti biktima. Ngam karbangan ti tunggal tao ti tumulong. Ti itutulong. Mayat to ti supapak na. Ti agaramid iti dakas. Madimot ti supapak na. Kas kumakadag iti managdakdakas. Anyamat ti kastoy a pagbaludan. Nagbasit a kwarto, ngam nagado tayo. Oh, mabisinak pa yan. Ngam di damat lag pakanan. Oh, Kamustamat nga tam ni Chataw, ikayan na selda. ay wun nga agpaisuan niya. Oh, Makaramramanak pa iti arak. Ay, awan pa'y arak ito eh. awan nga ta tinangala iti kwarta tayo iti hideout. Kasana tayo pa yung maala. Kat itong palbiyag mo ti ikaro tayo dito yung monte. Gapo iti nagado akaso tayo. Oh, Pimatay tayo pa. Nang rape tayo pa. oh, Ah, wun nga rod. Dahito iti supapak ti inaramid tayo. Ti agyan dito'y pagbaludan iti tong palbiag. namukla kumakasto iti pagtungpalan tayo. Sana ko nakimoy kuyog kan kay Boseng. Ah, Awanak ko ti pagbaludan. uy. Ure agbabawi tayo. Nalpasan ti amin. Awanan mabalin tayo. Ay, agpaiso ti kunada. Maudi ti babawi. Hello, Sir Rex? Pa-reserve man ti restaurant para nabigat. Mano a tao, sir? Pare ti dua tao. Paikam to iti dekorasyon, tagbayadak. Jak maawatan, sir. Apay nga dapay dekorasyon. Agproposak ka ni Jovi. Yawis ko ti panagkalay sa amin. Masapak di tanobigat. Umunaak ngam ni Jovi ang mapandita restaurant. O, sige, sir. Taibagak ka ni boss mi. Ay, anya nga oras nga umay kayo dito, sir? Agkuyog kayo ka ni Jovi ang mapandita. Iti pasado alas 7. At daagto mo tita, sakbay ti alas 7. Saan mong ibagbagakin ko na ti plano, ha? Ariglado, sir. Gapo iti kinasayaat kan kinaanos mo. Nagturpos kan, anak ko. Dakkel ti naitulong ni Rex kadata nanang. Saan ko pa'y idiasinong batan ti ayat na. Kat tinulungan na ta. Manmano ti kasta a tao itan. Nanang, umanugot kayo kadi iti ibagbagan ni Rex? Nga agkalay sa kamin? Ne, apay ngay asyak ti pagdamagam, anak ko. Sika ti kang runaan amang ngedeng. Tasikamot ti makiasawa. Masapul ngamin ayuman ko pa'y kada kayo. Adakan kaday ta, anak ko. Adaan kamutan iti husto nga edad. Agyamanak nanang.
Imbaga na ngamin nga agkalay sa kami kanon. Ne, nakarikap mat ti restaurant nga saan mat anakalak. Nairikap la siguro ni boss. Tanasapa pa mat. Iduron mo ti ruangan, tao mo nagtan. Okay, di idoron. Wow! Nagpintasan iti unag. Good morning, my love. Ada ka ditoy, Rex? Apay nga pa rin tumang ka. Will you marry me? When Rex, umanugotak iti ibagbagam. Makiasawa akan ka. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas, napauluhan. Supapa, ti kinasayaat. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nadamag yu ka din ti kabarbaro adamag ang kail. Anya ka di day ta adamag. Bad news wo no good news. At dapagsayaatan na, kanadamot pagdaksan na ang kail. Ay umuna nga ibagam ti pagsayaatan tapno saan ang madadaltel daw ko ita. Ti pagsayatan, kat maksayanan ti mamartak dito'y kabildatan. Maksayat? Anyat kaya't mo asawahan. Unang kail, awanan ti kanayon anaariwawa, gapu iti bartak na. Ay di ka lata maawatan. Anya mo ti pagdaksan ako nam ngay. Umuna, kapilitan nga gastos ka. Takatalunam jay tao nga ibagbagak. May kadwa, no asino ti sumukat ken kwa na nga agtalon iti talon yaw. Naamom ka din anatay, jay mamartag ang katalunan yaw maray. Anya, ay ni kadilyon tidakdak amatam? Isulang mati katalunan yaw. Nadamag ko nga intaray da ija ospital. Ang natay gaya man. Wen kanaw, imbilin kano gayam ti doktor na, nga isardeng na ti arak, ngam di na matlata isardeng. Ay, no kasta, kasla jay arak nga rod din ang patay kan ko na. Dayjay ti kunada, nga inanod ti arak. Ay, kaasimet ti pamilya na. Sapay babasit pa ilang dagiti anak da. Wen no saan siguro anakaro ti panagin-inom na iti arak, ang mga no saan pa'y anadanon ti ipapanaw na. Nay, nabartek kayo man ang tatabadaw. Apay ko manon nabartekak. Apay ada problema. San kumatkit di aparikaw, no mapanawan yun ni nanatuyang. Apay ko mapanawak kat sa anak mit apumanaw. Di kahit ko asawain, kat no agris in peace kayo. Anya amaris in peace. Papisbisan ka, makitam na. Nadamag yu ka din tinapasamak iti best friend niyaw, iti arak. Asino ka dakwada, tidak da kamatem? Nila kay Leon inano din ti arak. Ay, awanan, ti kayam ko anilyawn. Undata, no diyo pala isardeng, ti kanayon na panaginom yu iti arak. Ang mga no da kayon tumot ti sumarunaw. Ang mga numo na kapayangam siya, lukaw. Nabartik ka manun. Day talatan ti among aramidon. Inton kwan nakaala ka iti sakit, gapu iti kaiinom mo. Adayaw, ang mapasama kanya.
Tinapasama kini pare tigre este leon. Na, apay. Anya tinapasama kini kumparim alyawn. Dayjay naris in pes ka no kuno ni Kuaraw. Na, ay nakisayan nga ron ti kadwam akanayon nga agngoy-ngoy-ngoy iti kalsada. Apay akas na ti reaksyon mo ngay. Imbis ang maladingitan ka, ang saan may. Ay na, ado ti makaginawa iti panakapukaw ti kanayon awara iti kalsada. Kaya't mo asawan saan ka maladingitan no siya mo ti pumanaw. Mangted ka man iti rasaon tapno agladingitak aber. Ay, Inteng, saan kayo ka di amapan ka ni Kwarog ijay natayan? Ay, agaw ka mga rodin ta mga tayon. Tamapan kami inton madamdama. Ay, mapan kami ka no kadagiti kukumarek. Ay, kasapulan na mapan kami kani Kwarog ta mga no dati agbartek badat ijay. Umuna kayo nga ruden. Ta sumaruno kami kada marito yang kan marikwanag. Nasa pamit, anadanon ti ipapahanaw na piman da jay. Ay, no kuma tadim ngag iti imbaga ti doktor. Mabalin, ana itantanpay kuma, ti oras na. Ita, babasit nga anak na ti kakaasi, ta nauliladan. Mapan kami kadagiti kukumarik ijay natayan. Agbati ka dito'y balay ba daw? Apay ko mga agbati ak dito'y balay. Mapanak mo da. Anya nga iti agbantay dito'y balay. Itala ang matarumwarak. Apay, pumanaw da ito'y balay aya, no nagbantay. Di da mo maibagat, tapno ko na mamatakaw ito'y balay. Nabartek ka man kan saan? Saan alimpyo ti panagsungsungbat mo? Sikat ay nabartek, kasama nga mo ti sasawam. Ay na, apo ayan. Ay unampay ko matianos ko iti kastoy aklas iti asawa. Kaslakurang ti utak na. Ingkan tamapankan, tas umarunuak to madamdama. Irika mo nga rod amin atawa, kan ikandadom ti ruangan. Aliwanayin, kasla damot umay na takawan dito'y balay, tapan nang ikaluyam launay. Adda ka di kasurun maw. Kaslama di ngamin ti jarmaw. Ni man badung kumaray. Imbagak nga agbantay ijay balay. Ngam ko na nakidin asaan kanumot apumanaw ti balay may. Ay, unay lakit din di pari madong. Awan kanu ti matakaw ijay balay may. Hay makapasuraw. Apang ano into na adata into ijay lamayan kat addanton ani badung maw. Siguro takuna na mo't asumurot ka na. Ay, kasurun kuman launay. Ay, ti asawa, makuna akatin na kunaynay iti biyag. Angam numaminsan, isumot ti kaap-apa. Ay, pudnot ako na maray. Kanayon kami nga agapakin ni Badungkaw. Gapu iti kinalaing na nga agbartag. Eh, kitain nyo dagiti na bartek, ta mga no agaramid da iti saan nga umno dito'y lamayan, ah? Makitam da ita sumungad ang kail. Madlaw na bartek. Ay, wait. Awanti agkat katawa, data malamlamayan. Na, Isipa riyaw, dagiti ngiwiwat yaw. Ay, apay ngay may ka dito ka na bartek ka. Di ka pa'y lain turog. Apay ko mapaturugan na ngay, kat sana mapakaturturog pa rin. Ay, agawid kantay ka maturog. Ta, mausawan ka. Apay, may pari kaya, si makilamay na bartay. Nabartek mo na tayo. Pinakabdungaw, tapno da gunggunak ngay may makilamay. Na, anya, agdungaw ka. Ay, kaduan ka. Ay, bantayan ka. Ay, Leon, aya. Kasi pahiti anak mo, aya. Hindi ka mo tida inulila. Kasi pahita ni bakit mo, pare Leon, aya. Ay, iliw ng tuking ka, tinapalalaw. Ay, kindawag man, ti pamalubos mo. Siyakto man, ti mga klulaw. No isukit kasapulan na ti kadwana ng trabaho. Ay, Leon na ya, ading ko. Kapitan, papanawan niyo man dayta. Tila malablabin naman. Pare, agawid ka kanaw. Sana kaya tinagminatay ti lablabidem.
Ay, saan mo natin nagminatay ti kasasaw paray? Dahito mo natay. Uray. San aron bang ti sasawam, so nga agawit ka. Ayabak dagiti tanod tayo yawid dakan. Apay nga yawid na nga. Kat makilamay ang arod paray. Makilamay kan tunusan ka nabartag. Da kayo, kwaraw. Yawid jaw, dahito iji balay da. Ay, di nakiguyan. Kwarag. Pagdungdung awak palay. Inggoyo dagiti tanod ni Kabadong. Minyawid dan Saan anabartag itay pinanawak? Itata si Murot na barbarta. Si Morot, saan akaya tinagminatay ti dungaw na? Ay, sinalbag ki di aday daw. Gapu iti arak, nagbalinan nga responsablay. Ay na, ado ti madinga itdan ti arak kukumare. Nang runa no ti tao kat nabartag. Pudno day tayong bagamaray. Manipod ka na yun ang mabartag ni Badungkaw. Di na amo dagiti sungsungbat na kanya. At ang atapay namnama ngagbalbalew? Ay, nagsaya at kat kuman, nagbalbaliw pa'y ni Badungkaw kukumaray. Ay na, agbaliw ti tao, no adda mapasamak ken kwa na. Gapo, iti madinga aramid na. Adda kayo mutan kwa raw, na idanon nyo ka din ni Badungko ijay balay may. Una na. Inyadanan iti papag iti sirok ti mangga iti arubayan niyaw. Ay, kasjay na numabartag. Ijay papag amaturog, taag padanum ngamin nukwa. Isumot lagay masanan ngayon mo nag iti balay yaw. Umanay apang-apa akan kwa na no agpadanom ijay kwarto may. Kaslaubing nga ilablabaan nyo iti abong ti Katrina. Ay, iso ajak pa unagan no kasya na bartag. Nagangsag ti kwarto. Agawid tayon kukumare. Taumay tayon tumanan inton bigat. Awon mare, rabi imot nga minaw. Intayo pa'y nga rod agpakada iti bumalay. Imbagak itayon nga agawid tayon. Imbagak at alo tayo nga agawid. Nasayat nga rod no kasta. Saan nabalita adupay mo ti tao? Amang ano dapay lang ni Badungko ijay papag itiruar ti balay. Ay, imbagkan kwa na tanakadano nun ije balayaw. Ay, si kakat adda ka pala dito. Un nga rod maray, malain tayo nga rodang. Kaslapay kat makatudtudo kat awan pa'y payong tayo. Win nga rod sapay saan ko ang mapartakan ti magna no kastoy arabi uray adda flashlight tayo. Ayan titulbak ba daw, lukatak ti balay, nausawan kamot siguro. Nay, awan mo dito'y bulsak ti tulbag. Na, kasanutan nga ron ngay amakastrak kat umayan ti tudaw. Aguray man ta panunutak no nang ikabilak iti tulbag. Ay unay kan, day tanto mo lang amin bartek mo ti agadaw. Kasanutan ngay amakastrak di taunag. Nabatin sa magayam di taunag ti tulbag. San kun sa ngay nala? Kapilitan nun adadaulan ti panulbakan ti balay. Awan pa'y mga aramid mo. At dalang arudan matay ka po iti arak, ngamde ka pala mabutang. Ay nanayra na laang mo't anatay dagijay Pambarlaang ti doktor ti arak. Apay kumapambar ngay. Apay nga rod ngay, nga masapa amatay. Ngam saan mo't nga umininom iti arak. Alibay? Naglaing ka rumasaon. Ega kay deri mi jaw, tapno makaunag ta. Sinalbag ka. Anya jay kunam. Naibati ni Kabadong titulbag iti onag ti balayaw. Wun maray, hay sa anak ama kakatawa, no di ka masuruna. Kapilitan a dinadaal na ti panulbukan idirabi ay tapno makastrek kamay. Ay, kasta ka di ti mabartag. Saan ang makapanunot iti nasayaat? Siguro amaray. Kahit papanam ngay nga rod ita. Kapilitan nga nakgumatang iti sabali a panulbukan, tanadadaal ka nga rod ti sigod. Gapo iti bartag, nadadaal adi na oras ti padlakyaw. Ay nano kasla kumalupot ti asawa mabalin asukatan, ay inaramid kon maray. Imbis nga iti kat pag-aayat mo laon ay ni Badong Maw. Wala, ta saan pa'y amamartag iday. Ngam ita takas jayan,
Iso nga imbagak ano mabalin la kumaasukatan ay kat sukatakaw. Ay, itagayam ti pumpun jay natay. Napan kayo kadimot makipamumpaw antay? Wen kwarog, kakadwak met dagiti kukumarek. Imbagtasan nga impambar ni kagawad kwa na nga awan agbantay iti tersina na. Kunana, ididinamag ko, irikop na kano. Ay, numalpas sa may tabon tinatay. Marik na ti asawa ni Manong Leon ti kinaawanan. Ay, katwen di na pa'y marik na ita. Takanayon nga adu ti tao ija balayda. Ang pinton maitabunan, taawanan ti adu ataw ang mapan ija balayda, ay sigurado maikawan to. Kaasi damait, nasa paana ulila iti amadag iti ubay. Wen nga rod ay mano ka din nga agkakabsat dagiti napanaawan ni Leon. 5 antay. Di asawa na ita ti kakaasi amang isakat kadagiti nga ubay. E pa umay manin ni pare ba daw nabartek sa? Unay kat ni tatabadungain. Isumanin na bambantayan no kastawi. Sa pay saan amaliklikan nga daglabas alugan. Intun kwan, nasagay ti aglabas alugan. Eh saan la kumalaklak kayan talapigusak. Ay kita nyo dagiti aglabas alugan. Tada kayo atanod ti agpay at traffic enforcer. No ipantayo iji simenterya ti bangkay. Napaingat ang kakaribuso dagiti tao iji ude. Ay inak man kitain. Ha? Ni tatabadong da ito Nasagid laki titilugan ngam intarayan da. Nahit inran. Ay, masapol nga inak ipakaamo kininana tuyang. Nakitak ida kada kagawad kan antibanang ditasidag. Ay, nanatuyang! Nasagid tilugan ni tata ba daw? Yung kayo basit kadwaan tayo panday di ospital. Ay, kuna ngamin asaanin nga umay tanabartan. Yung kayo na tapno maipanin di ospital. Makitam kita ti bunga ti kanayon mo apa nagbarta ka. Hanya ka din na pa sa amak tuyang. Makitam, di mo pa'y amo ga po iti kinabartak mo. Nasagid na katilugan gaputa na barbartek ka. Ita, amangan ka nunupot din datasakam. Ay, saan ato yan? Nubabalin asan dapot dahin. Hakit ipagpakaasim iti doktor. Ay, napan kalakuman nakiidan kinilyon idi impomponda. Di na ka di kailalaan. Anya nga'y kumati pa kairanudak kan katapno kailalaan ka. Parikot lang ti ipapay mo kanya. Ay, pangasim tuyang. Hagbaliwakan. Saan ako nakanayon nga agbartak? Promise. Saan mo nga ipaputid ti sakak? Ay natatabadong. No kayat mo akailalaan na kanito yang mo, agbalbaliw ka. Ala sigay! Ditang tinagipusan ti sabali po ay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Step Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawen. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nakaidasara kon, may kamanganan ka ba daw? Ay na. Nagadungay na kita amakan maray. Una, tapno da pamigsam amang tariman iti bobong ti CR ko. Ay na. Adalit yun babaw.
bangos, anay ito daw. Papaitan, kan tinapay. Ay na, nagduduma a prutas pa'y, maray. Ada pa'y kan kadain. Ay na. Nga naagtugaw kan, tarugyamon timangan. Ay, agyaman nak Maria. Sigurado ang mabsuga dito yung makan. Nga lang nga raw, panawan ka pa itan ay. Ada gumatag. Anyat gatang marituyang. Sa anak agumatang maray. Damagak laang no adda di tanibadong. Ay, ada maray, mangmangan dita kusina. Kastaya. No kayat mo, mapan ka dita kusina, takadwa amangan. Ay na. Kababain makan ka maray. Diya mo nagtrabaho. Ay, ado ti makan dita kusina, malaing kan. Ay, agyaman na nga ron maray. Mabisina mo tan ngagpaisaw. Inteng, patarimaan mo ko madya kulungan ti baboy. Ay, busy akbit. Tinasayaan. Patarimaan mo ka ni Kwaraw. Busy ni Kwarog nga agpasada. Sapay ang damit papanak. Ay, ni pari ba dong gayam? Anya, Isulangan titang danak amang tarimaan. ay, dinan sapay nalpas ti patarimaan ni Marikwanang kankwana. Kasaritak ta, no kaya't nati umay dito, ta iso timang tarimaan. Numabalain, matarimaan jay kulungan ti baboy iti kabiitan na panawan. Well, don't worry. Ay tarim nang tumanjay kulungan ti baboy mi pare. Ay, kaya't ko aparay. Ay, nasayat no kasta. Lumalpas ko ang matarimaan di siyar ni Marikwanang. Umayak taon, paray. Kano ang malpas mo kay? No siya, mabit lang na jay. May salangan nga daw, malpasay. Sige man ta ibagak to ka ni Banang. Ibagam taw, ta siya kung ti makamaw. Mabibid lang na ta malpas, paray. May salangan nga daw, dalpasay. Mayat nga ron, no kasta. Ay, katwa na. Pagbilaan ko nagsubay. Sige, tarim nam to. Nalpasan na natarimaan ti bubong ti siyar mo, maray. Nalpas mo gaya mo na dagaw, skabadong. Ay, katwa na, maray. Siya, payamati ko na. Ay, naimbag laki din. Iso asyak, ti kaya dagiti duma dita. Tamabit lang, ti trabaho. Ay, kastaya. Kumplito pa ti gamit ko Dagiti duma. Awan, bumulbulod da. Ewan ngagpaisaw. Tapno mo maray, may salangal daw kanyak ti trabaho. Dagiti duma, maala da, iti dual daw, wano talungal daw. Ay, logi nga rod. Ano kasta? Ay, talaga alugi amaray. Iso asyak, ti kaya datang danan. At iti kagudwa ti tangdan ko to yan. Kumatang kantaw ni ti bagas. Kagudwa lang. Ay, katwin mo ta. Alam ki di amin ay. Anya, Inton bigat, inakmanan di tayo da parinteng. una, agsida akan mangan kantumanon iti agkakaima si Jay. Ay, kat siyempre mo ta. Agtrabaho aki day, nga awan ti ipasango da. Amo ka, iso akay kayat mo ti mapan makitang dandita. Tinangdanan nyo gayam ni Tata ba daw ang kagawad ko nang? Wan kwarog. Kasapulak ngamin ti lalaki amang tarimaan iti bubong. Kasapula ko mamot ti kadwa kamang tariman iti diding ti balay kaw. Ay kat ibagam kan ni kabadong Mayat day jay ta, kompleto ti gamit na. Kasano nga ti panagtrabaho na? Mayat mad. Isulaang ta ipasindayag na ti trabaho na. Anya? Sana balay, no agpaisumat kitday, kagawad. No kasapulam ti kadwa, ibagam adagaw, stop na muna. Sige, tadumagasak nga ro di balay da. Ay, agdardarasak ko araw. Ay, tangdanan ka kumatataba daw. Kasapulak ti kadwa ita. Apay, nadadailan ti diding ti balay maw. Kaya't ko asukatan iti baraw. Tanay, nagdanan ti diding na. Ay, katwa na. Tapno maingganyo mo ti balasang ang makakita iti balay maw. Ni Tata Badong may. Umayak taw, inton malpas ko ti kulungan ti baboy ni parinteng. Sige nga raw, Tata Badong. Urahin kayaw. Kada ginatang ko dito
isunto ti ilutom pangaldawan tayo. Nasaya at mat no nalagip mo tigim matang, inteng. Ada merienda ni paribadong dita ako kes. Dua. Duwalaan? Di may isa para bigat. Di may isa para malamnan to. Ala, wan. Parisam ton iti kape. Mayat daytan. Wan tinaskan, matangdanan iti husto. Bala, makamuka pa lang ka di paribadaw. Tani, ada meeting mi. Wan, inteng. Di ka agdanag. Pangal daw gaya main, maray. Yamutin na pupuutan. Ay, wan, pare. Iso asumango kamutan iti lamisaan. Alaman nga rod, maray. Ay na, mabisina kaon. Adda indasar ko abukal, nasagpawan iti bulong ti aba, paribadaw. Bulong ti aba. Saan nga taan nagatal, maray? Ay saan, tamayat ti pananglutok. Adda pa'y sagpaw na adiles. Ay, mangal daw tayo nga rodin na, maray. Ay umunakan amangan, paribadong. Taurayak pa'y ni inteng asumangpag. Ay, nabandugak to yan. Awan ti lutom dita na imasasideng. Awan, ugot ti kamuti ti sinda kita'y aldaw. Anya? Naimbagkan ka, tanagsida ka man sigurong iti naimas. Ay, saan to yan? Bukal, kan bulong ti aba, kan dilis laeng. Anya? Yak pagarupan nga, agsidsidagayan ni pare inting iti kakasyay. Na. Ay, yak kaya tayo, ti makitang danpay kadakwada. Na, gapula ang takas ta timpasangod. Di mon kaya ti makitang dan kadakwada. Nakuripot, kan naimo da diya pare inting. Kaslawan honorarium na nga awatin na. Tinasken adda pakitang danam. Angem tay awan apulos. Ay, uray pay. Ay, mapanaki din iti ayan ni Kwaraw. Kano saan mon sape analpas ti papaaramid daken ka? Ay, mangkita dan iti sabali amang ituloy. Na. Sartang nyo pa lang teraramidan niya o tataba daw. Ha? Agmerienda tayo pa'y. Agpili kayaw. Anta tinapay, cake, juice, wano ka pa'y. Ay na, dahi taman ti kayat ko Kwaraw. Nagataw ti makan. Ay, siyempre mo't Nasa isaya at kapay gayam ngam ni Uncle Mau. Ha? Pagkunan nyo, mate. Uy na, tanda Uncle Mau. Kat may salaang nga cookies. Kan may sata sa akapay. Di yung pamerienda na kanya. Awan pa'y gatas na bay. Anya? Kan bukbukal laang. Kan bulong ti aba. Ano sagpawan iti basit akareng. Ni kagawad ko anang may. Agkakaimas may timpasango na. Anya? Saan matan nga imay ni paribadong itanga aldaw? Apay ngay. Ay sus, awan Kano di na pa'y nalnalpas ti kulungan ta. Win nga rod. Sapay kayat ko kat mabibiit ko matipan na kaisimpana. Ay, uray ko no ibaga na asaan makaumay ita. Unay matan. Sapay nagluto ak iti ado nga inapoy kan sidaan. Ay, inton maminsan, urayan pa ijay tao sa kaaglutaw. Sana balay. Tadamat di aso kan pusa ta, inteng. Ay, babit lang. Inakman kita ni paribadaw. Amwak no, ituloy na pa'y. Win tano saan, mangkita talangan iti sabali amang trabaho. Kumatak man iti may sa kilo akarnit babaw. Papaitan kan bangaws kagawad kwa nang. Itaman pa ay. Ilutok man na pangaldawan mi kinitataba daw. Nagadown, kadudwa kayo laang mat. Tilawlawan ko na nang tangdan itikas kinitataba daw. Masapul gaya man na imas ti maipasango ken kwa na, no makitangdan. Ha? Sang kaibaga na nagkakaimas ka no timpasango ya ken kwa na. Ay, kwa, kinapudno na. Nairandra na laang dayjay. Taada inyog kanyak dagiti kakabagyak at araon anagapo iti birthday party. Nay, kabadaw, si kamo dayta. Nalpas ka di ti trabaho yaw. Saan pa'y, ngam kunaman ni Kwaraw, kaiso ka nun, timang ituloy, maray. Ay, kastaya. Kat
Pakitang danam nga ito manando kasta. Ang damag kiti ni parinting Hangam, ay, manusay. Ha? Ay na, hagsidsidagayam da parinting iti bukal, dilis, kan bulong ti aba. Ti ko nakitsan. Dito'y gayam ti pakasarakakan ka, pare ba daw? Paray, ada ka dita. Ewan na. Itayak pa'y. Dengdenggak ti bagbagam. Ay, salbag ka kiti. Ay, sige, panawa kayo Ay, pa, paray. ay. Di ka pumampanaw na ina. Paray. Anya jim bagam. Agsid-sida akla ang iti bukal. Dilis. Ken bulong ti aba. Paray. Apay, pagkunaam iti bagem, Apay, may saka baknang. Ay, kuha paray. Kontraktor kaya. Apay, nupudno na baknang kaatao. Apay nga ron ngay. Mapan ka pa'y lamakitang tangdan. Kinawan pa'y kondominium mo. Ay, paray, kung kunak laang ba dayay? Ay, di ka agsaon. Diyak kayat day ta. Intunukon, mabakal ka. Ay, saan mo ta, paray? Ay, sumuko akong king ka, paray. Sana ka lumaban, paray. Saan? Napainanak kitin iti husto to yan. Gunggunam nagkunang amin aya. Sumutipod na. Ay sumardeng kan ba daw? No si ka makitang tangdan laeng, agan anad ka kumamot iti isaw-sawang mo. Ala, wanayin. Yes, kiki day. Agdi na maglakit day, timbagakan ka ni Kapitan. Nakababaay. Nukas kamot laeng, nasaysaya atan asumapol ka iti sa balay. Ay, talaga masurunak iti nangagkukin ko na. Uray siyak Ay, masurunak. No apay mat akas jay ti kunana. Ay, mas daawak. Makitang tangdan lang. Kunamlan asinong agsasaw. Ala, pasensyaan talaang ni pari badong. Ay, indak to kita ni Kwarog. Tay isunti mang tarimaan iti kulungan ti ibabaw. Ala nga rod, intay. Ladingita kang kalinteng. Ngambisyak ita mang tartariman iti diding ti balay kaw. Ne, si kagayam ti mang tartarimaan iti diding ti balay maw. Unang kail, iso aladingitak tadi ka matulungan. Nukas takot, kapilitanin urayan kalatan. Mangkita kayo langan iti sa bali amang ituloy iti trabaho ni Tata Badong kada kayaw. Ha? Mabayag pa iti aramida. Sana nagpasada ni Kwarog ta isunti mang tartariman iti balay na. Ay, oray siya, Kapitan. Nukas kan ni Kabadong titangdanak, mabainak. Kababain nga ron ti ugali da dya pare ba daw? Kinapudno na, nagbabawi ni Kwarog anang tangdan kan ni Kabadong. Isumilagayam saanin ang nagsubsubli ni pare Badong. Kasanaw, ti kayat ni Kabadong asidaan kat pasig nga kakaimas. Day tangaron, kagawan. Sa nabali ko no diag sao-sao. Ay, wan nga raw. Sawon na, uray saan arumbag, kat makapasakit itinakab. Ay nabadong, apay ngay adida ka inawat, katag kasapulan dagijay. Huwag nga raw, kasapulan da. Ngamjak man namaw no apay. Manipod kas jay tinapasamakan ka. Awan mo mayat amangawat kan ka ngagtrabaho. Ay, huwag nga raw Makitam day ta nga imbunga tinaramid mo. Tuyang. Uray sa dino ti papanam, saan dakan akayat atang danan. Apay nga imay ka. Ay, mayak paray. Ta ituloy kong ti trabaho kada kayaw. Ay, awan may pasangok nga kakaimas amakan kan ka. Ay, saanan paray. Tinapatag ita. Kat ti trabaho. Aha? Tinaskan ita kanyak. Kat adda mabalin ko apakitang danan paray. Ay, nakaamiris ka nga rin. Ay, kitwan mo't paray. Iso pakawanan na ka din paray. Awanan ti mayat amang tangdan kanyak paray. Ken awan kwarta akaun. Sige, ituloy mo din, rugim trabaho. No kasta, napakawan na kon paray. Anya pa'y ngay, no di kasta. Tani kaasi kamit.
Ay na, agyaman nagparinting At damot lang ang pagkwartakon. Agam ni Ika rin ba di mo ulitan ti sinasaom kanyak Ay na, fix man pare. Ah. Kun saan ako nga agsapol itag kakaimas ang may pasango kanya. Nadidigra akon pare. Ay na, tatabadong. Saan ngamin anasaya tikas ng aramid mo? Numakitang dan ka, ano sangam no anya ti maipasango ka? Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sa balipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Imteng. Insurat para iti radyo ni Liesya Tumlit. Yan iti direksyon Virgie Paglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binaweng. May sapay asagot kada kayo di MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y estasyon agyaman kami iting kay panagdangag.